Vamos en el hueco. Estamos atrapados. Subamos. Esto es un hueco. Esto nos llevará 20 minutos. La única salida es trepar este barranco. Despacio, Tomás. Vamos a trepar este barranco. Estamos perdidos en el bosque. Eso, mis guerreros. No, porque olvidaste Wow. de tomar. Trepa, trepa mi niño. Topa Tomás. Trepa, trepa mi niño. Eso, muy bien. Tintín, sigues tú. Cuando esté por aquí, pongan... Muy bien, Tintín. Muy bien, ya van saliendo. Eso, muy bien. Por aquí. Me va a tocar ir por el camino otro. De por acá. Es lo que estoy haciendo. Pero este camino también difícil. Papá, ¿por qué camino cree que deberíamos ir? Sigamos por allá. Bueno. Entonces se ve un poco difícil. Estos helechos están grandísimos. Nada, solo quiero ver esta planta. Tenemos que pagar por ese huequito, niños. No soy capaz. Agáchese, Tomás. Tomás, Eso, tienen que pasar por ese hueco. yo sí sé mucho por ese hueco. Listo. Comamos frutos, frutos rojos. Tomamos.